Horas masuk maita di parminggota ta parade maroda tahaganlut martang yang nahohom maita. Amin. Puji holong niramu, oh Tuhan Yesus ngajaki Tuhan uleh oladoniku aidopi nang idomi. Tuhan lubangun diriku memikir holong niramu. Sai dilului ihodomu, abeu halutano, digai rohaku, dimaheni ulehondo. Dipilih Tuhan Toniku, Ibehu tolong Tuhan. Ikut martuhan, ikut mangolu alihon, dan jumpang abehamoluhan, atunang di patubahon, sai hodo marani anakku, sai gok diho nama Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di porbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Luluhon maahu ale debata, jala parbadahon badakku dopak bangso daulat roha, sai palua maahu sian bawa si ulahon si pauto oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata harorowani hagogo oku, tongos mahat yuronmu, dohot hati goranmu, akkana manogu ahu, pataru ahu tudolok ni habadiaonmu, dohot tu ingananmu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanamina di Banua Gijang, disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni sibolisi. Sai padu ngomahami, mar hite-hite tondim nabadiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahatro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan nasora suda, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangi hon hamu ma patik ni debata sian Yohanes 14 ayat 20 sada. Manang ise na maniop akka patiki jala diradoti idona holong rohadiau alai diha holong ida mangido na holong rohadiau ahu pe holong dorohaku di ibana jala papatarokku ma ahu tu ibana atong martangi yang mahita mangido gogo laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bar tu patik mi. Amin. Oh Tuhan kisah tobotan Ayas manang rohaki Mudarmu mengurasi parjahati Mudarmu mengurasi nana jumahati Dihokopo awon Dihokopo awon Dihokopo awon Porseaan nuang dihong Diholong ihonangan Mudarmu mengurasi parjahati Mudarmu mengurasi nana jumahati Dihokopo awon Dihokopo awon Dihokopo awon Tatopoti ma dosata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Si topa nasana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana huhula hami marhites yang pangalasion nami di patik mi. Ima marhites yang tubuh-tubuh ni rohanami narowai. Nang sian pakatayon nami na soture, ro di pangoloy nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo honah uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi do hami nuaing alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di porbadia tu rohanami be. Asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda. Na pinar bagam-bagam di akana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga. Taringot tuhase saani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jahoba. Nunga diarsai ho ahu maritesian akka dosam. Jala nunga di lojai ho ahu maritesian akka hajatonmu. Ahu tutu. Ahu sandiri manelesei akka pangalosim. Alani hadir yokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin.
Tabige mahata ni bata turpuk ni ari minggon sian pesalmen 120 onom mamuka sian ayat sada saat dira ayat onom. Tangiang mangido haluaon sian habuangan ende hananakok. Dina mulak tinogihon ni Jahoba akan natarbuang sian Sion doson halak namarni pidohita. Gok parek kalon maujui pamangata jala marolop-olop dilata martaringot maujui di tonga-tonga ni akapar begu godang manabinahin ni Jahoba tu nasida godang matongon nabinahin ni Jahoba tu hita jala marhilas ni roha mahita sai togihon mamulak ale Jahoba akan natarbuang sian hami songon akka sungai di tano tungkan dang sina akan namarilu-ilu laho manabur marolop-olop dosogot laho manggotil mardalan-dalan pe ibana huhut tangis pausung-usung boni sinabur honoton rodo ibana sogot marolop-olop mangusung akka tibalana ima sahatna martua do akan atu mangihon hata ni dibata jalan nompeopsa amin. Taha tidak kon maha porsiaw tai, songonahina tidak kon dongata saha porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit dotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai, ima natido mohoni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan ido tuhata natumona bernit di pangomoni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natuat tuban watoru dung ditanom namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lao hundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogona sohatu dosani di sima ibana payaman mulak sogot tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihase saani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulus sogot daging ni halak nong mate dohot yangoluan nasola sudah amin.
Horas. Horas. Selamat hari Minggu buat kita semua. Amang Inang, abang, kakak, adik. Saya akan membacakan beberapa poin dari Fatwa Jemaat kita di hari Minggu ini di tanggal 6 April 2025. Nama minggunya adalah Minggu Judika Luluhon Au Ale Jehovah dengan topik Nunga Sesa Aka Dosami. Dosamu telah diampuni. Dan yang akan berkhotbah bagi kita pada siang hari ini adalah Inang Pendeta Luspida Boru Simanjuntak. Kemudian nomor 2 persembahan. Hari ini kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk huria pembangunan dan kantor pusat, sedangkan 1 amplop berikutnya adalah amplop khusus untuk dana pendukung program dan anggaran di tahun 2025 ini. Nomor 4, untuk laporan akhir penerimaan dana dan kado ulang tahun dari Jemaat ada di lampiran halaman belakang Warta Jemaat kita. Panitia mengucapkan terima kasih banyak untuk partisipasi dari kita semua. Tuhan memberkati. Kemudian di nomor 5, Konven Pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi akan dilaksanakan besok di hari Senin 7 April dari mulai pukul 10 sampai selesai, bertempat di HKBP Cimahi Jalan Sisingamangaraja. Seluruh pelayan penuh waktu atau full timer akan mengikuti acara tersebut. Nomor 6, berita pernikahan Warta kedua akan menerima pemberkatan nikah Saudari Elsa Yuni Maria Boru Sirait, putri dari Bapak Bahtiar Sirait almarhum dan Ibu Nyonya Yeti Boru Manurung, alamat Kompleks Pasadena Jalan Akasia B9 nomor 9, anggota Jemaat HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah, Sektor Maban Seltim, dengan tunangannya Saudara Denny Louis Aritonang, putra dari Bapak Sintua Parlan Aritonang dan Ibu Surya Boru Tambunan, anggota Jemaat HKBP Palabuhan Ratu. Pemberkatan nikah dilaksanakan Sabtu 12 April 2025 di HKBP Resort Taman Mini. Untuk jadwal Passion dan Paskah ini akan dimulai dari hari Senin sampai Kamis 14 sampai 17 April adalah Passion 1 sampai ke 4. Diharapkan kita semua bisa hadir. 15 April adalah ibadah Jumat Agung, Parningotan Ari Hamamateni Tuhan Yesus. Kemudian Minggu 20 April 2025 ibadah Buha-Buha Ijuk. Kemudian Minggu 20 April 2025 Paskah pertama. Kemudian Senin 21 April 2025 Paskah kedua. Di hari Jumat tanggal 11 April pukul 11 dan di hari Sabtu 12 April pukul 15 akan dilaksanakan edukasi kesehatan dan pelayanan medical check up gratis dari Rumah Sakit Maya pada Bandung. Ini mencakup pemeriksaan tekanan darah, kadar gula, kadar kolesterol dan asam urat secara gratis. Nah, saat ini kita sedang menunggu surat balasan dari Rumah Sakit Maya Pada. Semoga acara tersebut dapat berlangsung sesuai dengan jadwal yang sudah kita rencanakan. Untuk hari ini terima kasih banyak untuk pujian persembahan dari Paduan Suara Lansia. Terima kasih Amang Inang Opung, sehat-sehat. Untuk partangyangan sektor, minggu ini ada 3, diharapkan kita jemaat sektor bisa hadir. Yang pertama sektor Pajajaran, Jumat 11 April 2025 pukul 18, bertempat di gereja. Sebagai tuan rumah adalah keluarga P. Huta Galung, Inang Boru Hutapea. Kemudian sektor Dago, Jumat 11 April 2025 pukul 18.30 bertempat di gereja juga dengan tuan rumah keluarga R. Sitinjak, Inang Boru Huta Galung. Dan yang ketiga sektor Sari Jadi sama Jumat 11 April 2025 pukul 18.30 bertempat di Jalan Selaras Alam 5 nomor 5 Ciwaruga Sariwangi, bertempat atau yang menjadi tuan rumah keluarga T. Tobing, Inang Boru Sipahutar. Jemaat berulang tahun. Nah, dari tanggal 31 Maret sampai di hari ini 6 April, apabila ada jemaat yang berulang tahun yang hadir pada siang ini, boleh kami mohon kesediaannya untuk boleh berdiri. Adakah? Ya, dari lansia. Tetap berdiri Amang Inang dan yang lainnya. Jemaat
Parhalado dan Jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun mulai tanggal 31 Maret sampai dengan 6 April 2025. Firman Tuhan, hadiah spesial dari Tuhan untuk yang berulang tahun, tertulis dari Mazmur 71 ayat 6 sampai 8, 3 ayat sekaligus. Kepadamulah aku bertopang mulai dari kandungan, Engkau telah mengeluarkan aku dari perut ibuku, Engkau yang selalu kupuji-puji. Bagi banyak orang, aku seperti tanda ajaib, karena Engkaulah tempat perlindunganku yang kuat. Mulutku penuh dengan puji-pujian kepadamu, dengan penghormatan kepadamu sepanjang hari. Nau mangun swade tuhodo ausian botian, hodo si parmudo ausian butuhan ni dainang, sai hodo toktong pujianku jadi sobokon parhalongangan ni torop halak doau, alai hodo haporosaku naguting, sai gok puji-pujianmu mapa mangatku, gok hamuliawanmu manipat ari. Selamat ulang tahun Amang Inang, Tuhan memberkati. Silakan duduk. Dan terakhir berita keuangan. Untuk minggu ini, total penerimaan yang diterima adalah sebesar Rp23.421.500, untuk penerimaan huria sebesar Rp13.145.675, untuk sentralisasi sebesar Rp8.272.825, dan untuk pembangunan sebesar Rp2.003.000. Demikian wata jemaat bagi kita di hari Minggu ini. Tuhan memberkati kita semua. Batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari hita saluhutna, amanami nanami dohot sude nani haholongan ni Tuhatta Yesus Kristus, jamita di minggu judika nakin marlapatan, luluhum mawale Jahuba. Berilah aku keadilan ya Allah, tersurat di Lukas 7 ayat 40 150, songonoma 40 sada 150, songonoma didok disi. Dua do parsingiran ni sada halak sian pa anakon hepeng.
utang ni nasada 500 rupiah, 50 do di nasadanari. Ala soada garar nasida, di basa-basa homai tu nasida duaca. Asa ise nasida tagamon na humulong roha di ibana, dialusi sisi memma parsi basa-basaan nagumodangido anggo di rohaku. Jadi dialusi maibana tikos do panibang mi dungi di dopakom ma paropuani laos ninna mamadok si Simon atehe di dahodo paropuanon rodo ahu tujabumon dang di lehon ho aek pamuri ni patu alai anggo ibana ilu-ilu ni matana do di bahen manonui patu jala diapusi dohot obukna dang di umahoahu alai anggo ibana ola ni dung bongot tuson dang di pasohot mangumma patu dang di miahi hauluku alai anggo ibana di miahi do patu doho miak na hucus di baheni hudok matuho nunga sesa dosana na godangi obain godang holong ni rohana alai anggo otik do di sesa otik ma holong ni rohana laos di dokma tu paropuani nunga sesa akadosami gabi di dok akadongan na sapanganam ma sama nasida ise don ay dohot do akadosa di sesa laos di dok muse tu paropuani hapor siami do palua hokko mardame maho muli hapor siami do na palua hokko mardame maho muli ima hatani tuhata di bagasan tikion imanmu yang menyelamatkanmu pulanglah di dalam damai parjolo sahali neng tabegejo sada barita taringot tu sada keluarga di keluargaon adong ma yanakon ni sada ama na tua-tua ina na tua-tua so kamu may yakamangin ang lansia nami dua anak nga alay dua ning bawa jadi mololawa mataon kataburo molo na tua-tua kamanginang ringkas nomon mga luluidongan na makatahatay ay molo ijawi bana hirana suntuk go pikiran na jay ido ben na say tabereng molo say rohita tuhuriya dong ang makatahatay ido na niluluam muna te daripada say ijawi ba binerek pituisan binereng jadela holani na binereng alay na tua-tua na di sonon saylaw may bana si pata tu pertukuan ni gereja dungi marbarita mo sayolo marbarita taring tu diri na jadi di sadatik kiamat tahun diberitahu ma keberhasilan ni ibana holan taringot tu sada halak ianak kono berita na songonom ma ibaw to horo aparain nama tuna samar garo ibana ahina ayan ako kusyak kangani ibaw to horo polisi nuay ina uy do ate ngamar jabatan uy musiro ate babako na jago ma kedudukan na uy do ate bah jay nga manguli na nga dong parumay ni pe dongan na polisi dotong pokok na sa hebat na iberita ho nama toma anak nga siakangani jay dung gajang berita taringot tu anak nga siakanganon Roma dongan na nahudulon jay siap purani buhay enak ay unak pala suku nih
Bahasa dak sukunon. Dak pala. Bahasa dak pala ay paremat do. Nenna. Hamu kamanginang di sadatiki perdalanan ni na tua-tua. Perdalanan ni nasai ulo bangga do na tua-tua molak kanasi anak konang. Alay si patah holip boy rohana molo. Ataradoks yan ni anak konay si patah mabaju rohana daksong na ni harapon na ipasikolahon alay suko itong adalan. Adok suko itong adalan na manginang si patah gabi mabiri ba na laho mamaritahon. Alay anak konakin na polisi ibarita humay tuwak kadungan-dungan. Jadi di sadatiki magoma tiki hudul-hudul halaki di lapo nakinan di pertukuani doa kadongan nai magoma motor. Jadi nama gom motor na idok ko matudongan nai lulu yamu jube idi ya motor hi badang boy bewan nemulak enak lama halaki ternyata nang dapot ngasai lulu itu satu son dak terida baru ahama musena terida toh emak hujo majo anakku polisi pasti dapot naroi nina tokan pasti dapot naroi inna romat tong anak na polisi itu lapangan. Dengan bangganya dia mengatakan kepada bapaknya, tenang bapak, sekali dalam 24 jam motor akan kembali ke rumah. Enak. Ijo ma pasukan nak. Merberes mak, kebetulan kan ngamar pangkat nakin anak mau. Siap komandan ina. Ilului ma motori. Alayahana terjadi. Sadari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari, sampai 2 minggu ilului motori bapak nodang dapo. Roma iba na mangalu-alu tu bapak na ito, mabapak dang dapo motor mi. Buano mai, ay heray no mangulukku. Molo iso no makmo, okay. Alay ngulukku nomor 2, motor hero ina. Ay no mabuana tu satu son. Ina bapak no, toy mabapak. Dang dapok be motor mi moloboy tatur manay baru ninna alay dang las rohani bapak na mabigi tatur ma motor na baru alangay hahulongi motor na ay ngalilingi dipake jay alas ubuy anak nga polisyon laho mga luluy motor sa pedapot talpaksa may bana majo anak nga siya pudani ijo ma boto horo kirenin na ene tabu kalak batak bapak na tu bapak anak nga kireni torin na ro iboto horo kirenin na ay bapak ina nga 2 minggu motor humago beh ini bena kan iberang malungun ni rohani bapak na kan iberang masa iberang dirang dapot bapak daw 2 minggu lulu ya bang udang na dapot lungun barohana hea may iba naman ako motor. Di ba ako ni iba naman? Napuna motor na nitak ko na ison. Bapak kumara lungun ni Rohana. So nga bapak kumara. Pangaluluin ni Jol manahya hutak ko motor ray. Inda anak nga pare mani. Jai Roma anak ngai didok kumbatu bapak na. Bapak tunggu ya ku cari dulu. Motor bapak itu yang 2 minggu sudah dicari tidak dapat, ku cari dulu ya. Enak. Amang inang, lau manak ngai. Terlau may tudungan na pareman. Isi hamu manak ko motor di bapakku. Itu rin nama. Dang liling. 2 job boy ba na mardongat tuak kadongan na paremani. Itu ripaula dongan na pareman ma. Motor ray. Ibu amma tu jabuna. Bapak nyodo motor mi. Nanay kudok, anong gunakin iba na pengakuan? Ternyata paremani, ibo todo lungun ni Roha. Polisi nakinan, dapat itu pak, 1 kali 24 jam motor diantar ke rumah. Ada kesombongan? Ada. Karena apa dia? Aparat. Dia polisi. Gampang. Alay Roma musi, si paremani. Au, lungur rohaku mamereng buhi ni bapakku. Songoni mara
Jolma nahya hutako motor reina ada pengakuan. Dia mengaku dia berdosa. Dia pernah melakukan hal yang salah sehingga dia dengan hati yang terbuka memberikan tenaganya kepada bapaknya mengelului motori dungi las rohana didok matu dongan naparemani mau lihat tidak di paulak ko motori bapakki mulubui muba mahita adong gedeta ale amang asiroham dia perdosaon uduk dorohakon nuai marsomba di jolom unang jujur nasa dosaki sai salpuhon si anro tabunay na martuhan ika dosamu telah diampuni nunga sesa dosam amang inang nani haholongan di bagasan Kristus Yesus otik do baritai alay maripola doi manorusi tu bagasan ate-ateta adong do di bagasan perdalanan ningoluta kadak kita marsala di jolo ni debata tudong atta jolma alay di son di dok judika berilah aku keadilan ketika engkau meratap ketika engkau menangis ketika engkau melakukan ibadahmu dengan baik kepada Tuhan maka apa yang Tuhan katakan kepadamu edemi mainang nakijamitam jamita na mangolo naeng marsinodang ngoluku tu dia ho marsinodang tujulo ni debata ahananek patudumu pengakuan apa siapa bagaimana kita di hadapan Tuhan ibarat seorang yang berperkara meminta keadilan kepada Tuhan karena Tuhan adalah harapan satu-satunya. Harapan satu-satunya yang dapat memberi rasa damai di dalam diri kita masing-masing. Judika membawa kita pada pemahaman kita ini adalah manusia ciptaan Tuhan. Kita ini adalah manusia ciptaan Tuhan, maka kalau kita imani kita adalah ciptaan Tuhan, dohonot tama, ikoluluam mudo bohini Jehovah di perdalanan ningolum di siganup ari. So tung bicar matani ari dang di pasatong olum tutuhani. So tung bicar matani ari dang di pasesa hokodo sam tutuhani. Kita melihat mencari keadilan di dalam Tuhan, kita diarahkan pada satu pengakuan dosa. Sudedo hitara manginang molomar tangiang di ujung manang di tonga-tonga niya kapertangiang atay asiroham Tuhan. Saise sama dosa namin. Pengakuan doi ido. Sian isi siya kalak na porsiya. Sian isi sian halak nama boto dirina bahwa dia tidak sempurna. Ido benarong edeta na di kidung jemaat nomor 30 di dokod dison ise naro tutuhani dia mengetahui bahwa dosanya sudah dihapuskan. Idok dihapuskan dosaku hanya oleh darah Yesus aku pulih dan sembuh hanya oleh darah Yesus. Oh darah Tuhanku, sumber pembasuhku, sucilah hidupku hanya oleh darah Yesus. Holane deipe ni bigi-bigi terinspirasi dari belau muda. Kita mau lihat khotbah hari ini yang mengenang mengajak semua yang mendengarkan firman Tuhan ini
untuk bersyukur atas kasih Allah yang menyelamatkan kita. Mangajak surido jamita sadarion laho madok mau lihat itu debata ala taboto di bagasan ibana haluau. Kita mau menjauhkan kesombongan. Kita mau lebih banyak bersyukur kepada Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan adalah sumber kehidupan. Alay paktana tabereng mamanginang. Banyak orang dalam kehidupan ini tidak mau bersyukur. Godang dohalak ngai boto hatani Tuhani alay dang maboto madok mau lihate. Malah adong kesombongan. Di kehidupan ini banyak orang yang pandai menilai orang. Benar atau tidak kita bisa melihatnya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Banyak orang pandai melihat kekurangan orang lain, tetapi tidak pandai melihat dirinya sendiri. Nah hurang nadidonga jojot saya di pareso, HP diri nasa diri pe belum tentu sitong. On tipe orang sombong, merasa hidupnya lebih benar dari orang lain. On boy tadokon, silbak-silbak di mata ni halak, saya jojot di bereng-bereng, HP tiang nadi matana, sohea diperdulihon. Silbak-silbak di mata ni halak, saya jojot di bereng, HP tiang nadi matana, dakya di pareso. Dung tabegi turpuk tasadario namanginang, tabudo turpukon, on fakta realita do. Taberang madisi taringo tu partamoyon. Marbocir maturpukon dinadiot tang ni sahalak parise. Parise margoar si Simon aledang sisian ni Tuhan Yesus dah, dang sisian ni Tuhan Yesus. Simon Yesus, si Simon mangotang Yesus, mengundang dia ke rumahnya. Dinamangat Yesus dibagas ni si Simon, didok madisi Roma sahalak boru-boru pardosa na sumalin. Disodang dibagwari dosa ni boruai. Alay didok boru-boru pardosa. Dang adong idokon, tapi kita ada tafsiran bahwa perempuan itu adalah maaf perempuan pelacur. Pardosa na sumalin. Diharoroni ibana tu Yesus. Tumatangis. Dijonohi Yesus. Pola ilunai manonrui patni Yesus. Jala didok muse dibaritai. Obukna dibain mangalap. Mangapusi patni Yesus. Dungi didok diumba boru-borui pakna. Jala dimiahi patni Yesus. Dohot miak nahucus. Ima boru-boru pardosai. Perempuan yang penuh dengan dosa datang kepada Yesus. Caranya dia tidak banyak ngomong, dia tidak berkata-kata, tetapi dia beraksi. Aksinya nakintu matangis, manol soli ibana di dosana, dungi tedek rohana, dungi uduk rohana, mangido asini roha sian Yesus. Dia tidak peduli dengan apa kata orang. Dia tidak peduli, yang jelas dia mau bersama-sama dengan Yesus. HP padokoni sekitari dak persoalan diawi. Nah jelas au sian haporsion ni boru-borui. Roy bana madapoto Yesus. Tumatang si bana. Obuk na di bain mangalap. Diumay bana Yesus. Dungi. Di leon miak na hucus mengoles kaki Yesus. Tidak peduli. Di perdalanan ni ngolutaw na manginang. Jot-jot do hita. Molo adong akadongatan na hurang. Sayo ulo do hita madok kaidot to kan. Ala ni dosa na di bin na songonin no ni. Ulo do songoni kan. Adong manama satu halak. Iro kan pas doi.
Ngasumaan yatong. Ay pangalahon na peso suman. Dapok na do nabinahin na. Kita sering menghakimi orang lain ketika kita tahu orang lain itu dalam bergumul. Ngahacit. Alay alani hahaciton ni halaki. Dohok mahita muse pahacit-taciton. Marnida pabahenan ni boru-borui. Nakidison aplikasi na tuhita. Alay dison si Simon. Si Simon na mangotang Jesus si bertanya dalam hatinya. Naso di boto odo ise paro puani. Kan itu? Jadi hadirion ni si Simon ni hadirion tadoi si pata di perdalanan ni ngoluon. Tabereng ro pardosa songa si Simon ni mahita tadok. Naso di boto Jesus si do huroa. Pangalaho ni boru-borui. Ijama pakna. Hape somalna tradisi ni halak Jahudi molo borua markarudung baibana molo diak kaulon-ulon. Hape boru-boru idang markarudung. Berarti perjalanan di boru-boru dicap tidak benar. Sehingga Simon yang ada di situ mengatakan dang di boto Jesusi huroha ise boru-borui. Tapi kita lihat, walaupun di dalam hati Simon seperti itu, iboto Yesus donai rohani si Simon iboto. Iboto Yesus doa hanay padok ni si Simon rohani iboto. Ino benar, ahana diulah Yesus di si. Tungpe di boto Yesus na di rohani si Simon dia tidak mengusir perempuan itu. Dang dipalawi bana. Ala boru-borui rosian sihol ni rohana. Ala boru-borui neng mangido hasesan ni dosa si Tuhan. Roh Yesus. Di bani-bana ma perumpamaan. Asari boto si Simonon haroro ni paropuan tuson. Asai boto si Simonon ise do paropuan narotu jolongon. Iba Yesus ma perumpamaan. Didok ma, adong dua halak na marutan. Nasada utang nga 500 rupiah. Nasada nai 50 rupiah. Ninna Jesus. Alaidang adong uang nasida manggarar utang na 500 si dohot na 50. Roma na pautakoni di dokma dang lunas may nina. Jadi suku-suku ni Jesus to si Simon. Ise do tagamon siyan nasida na humolong di ibana. Ise do nagumudang madok mauliate. Laos dialu si Simon ma. Halak nagumudang utang nai. Halak nagumudang utang nai. Dialah yang mempunyai hutang yang banyak 500 rupiah dan dari perumpamaan Yesus itu Simonlah yang mempunyai utang 50 rupiah. Perempuan itulah yang mempunyai hutang 500. Ise naugurang madok mau liate. Boru-boru pardosa na sumalini. Dia datang kepada Yesus. Utangnya dilunasi. Gratis tanpa bayar. Dan utang itu adalah dosa-dosa yang kita perbuat. Saudaraku, tak seorang pun yang mampu menghapus dosa yang kita perbuat. Tetapi di dalam Yesus dosamu, dosaku, dosa kita semua sudah dihapuskan melalui kematiannya. Hama mateni Yesus itu nama bayar lunas sudah utak. Diaya opaplopat satu opaplonom. Di paboto Jesus do adat nasomal. Di ulahon halak Jahudi taringot tu partamueon. Adong do adat partamueon di halak Jahudi. Dan itu tidak dilakukan oleh Simon. Ketika Yesus datang ke rumahnya, ahama adatina parjolo.
Didok di halak Yahudi, moloro tamue di joloni jabu ikon di halaputi tuan rumah do, manopok tamue. Jalan apa duahon dung ditopok tamue ikop peakonon nado tangan na diabarana huhut diumma. Ima tradisi ni halak Yahudi laho manomu-nomu tamuena. Jaladak kola sangoni patuduhon lasni rohani perbagasi laho manamuei tamuena adorang so masuk tu jabu ikon diburi dopat ni tamuenai. Ima patuduhon toruk ni roha. Dohot patuduhon lasni roha. Majakon isinakin majakon tamuei. Dungi diusehon napuna bagasima miyak na hucus di patna. Ima pataridahon na di parsangapi napuna bagasido tamue naro tu bagas nasida. Tetapi kenyataannya apa? Ketika Yesus datang berkunjung ke rumah Simeon, Simon tidak melakukan cara itu. Dia tidak menjamu Yesus dengan tradisi Yahudi itu. Padahal tradisi itu dilakukan oleh semua orang Yahudi. Malah yang melakukan jamuan itu bukan Yahudi yang bernama Simon tersebut, tetapi yang melakukan itu adalah perempuan pendosa itu. Buru-buru na berdosa itu. Ibana do na mangalakpak ni Jesusi. Ibana do na mangargai haroro ni Jesusi. Perempuan itu na marlas ni roha. Majakon Yesus jala ibana madapot haluaw. Baru hita manginang mulu martamu eh. Kuber ngadong dohya di TikTok. Alam biar ibana martamu eh martamu ni pitu ni bagas ni. Bilang mama tidak ada ina. Roma anak ko na ituk-tuk mamu saya luar. Ituk-tuk. Kata mama tidak ada. Tardapok mergabu somak na. Kata mama tidak ada ina. Kita mungkin rotamu etta. Ala losok rohatta manamu adok koma dang ijabu bapak. Dok koma dang ijabu oma. Uluru si pata songone te salpu akka pangalahon na songone. Dang lomoro hatta martamue. Hape natabuanin na martamue on. Molo ise majamu akka tamue na tubagas na ba idokon hira na majamu Tuhan Yesus do ibein na risi. Tapi faktanya banyak di zaman sekarang. Sampai ulu on terjadi on. Ibain huri ma pertanyaan di jabuna. Dangi memang nama tahun dapalah ya minggu. Jala saya dihabiar ya matodo. Kan adong doi pertanyaan ni pertanyaan siap perjabuin kan? Saya dong doi kan? Asal idok ko mangalopi tangan lawa martangi yang tukso terbain ya matodo to. Roma inatay ala per minggu do idokon. Enggak apa-apa mang pendeta di rumah kami pun pertanyaan enggak masalah inato kan. Jadi sah matong tu hari hak pertanyaan. Nga berjuah matai lo isi pion no kudul inato kan. Isi pion no kudul. Do pion non di pertanyaan ina. Ngailok pa inaton kebetulan persibasa-basa do inaton na marhuria. Alay sahit na amatoma. Saya 3 hali ajak marminggu dakya ulo. Saya diajak merminggu dakya ulo. Saya diajak ibana laut wa kaulon pertanyaan pe dang ulo. Alay tiki didokon isi dawan non sampai saya no pertanyaan isi dawin na. Habi mana terjadi? Jamua lu masuk pertanyaan non. Neng dabok matu jam pitu ngadak teri debi. Dang isi be. Itelepon anak nga, itelepon boruna nggak ada diangkat. Udah jaringan di luar jangkauan ina. Hamu kamanginang bulus ma saat tuna saya pertanyaan non dang disi amatai. Hape amanginang hira-hira dong sahat tu jam sia malam ngamulak akato dong naon sude hera-hera jam 10 mau. Itelepon ma hape berderi.
Gugu musi suara ni penon. Ternyata itu runi puruman. Roma omat nai. Tiga mahu bapa. Aturan nagabi contoh roh tu anakkom. Lasongoni roh huri puang. Laswarong apalah ilyak koroham. Sohoinap pe pertangiang. Hola kudul pe hoisi. Ngahu parari diriku nakilau martangiang. Kenyataan masih ada seperti itu. Sudah Yesus datang ke rumahmu, tapi kamu tidak membuka pintumu untuk Tuhanmu. Sudah Yesus datang ke rumahmu, pintumu pun tidak terbuka untuk Tuhanmu. Jadi buado ngolutong. Ima gobaran ni si Simon nakinan. Holan mangun secara idahan itu, hape dangina nani maksud ni Yesus. Songon boru-boru perdosa nasumalini. Di bana dirina uduk di jolo ni Yesus. Tedek ibana mangido asini roha. Asaman dapot ibana asini roha. Jalata ida maka manginang di ayat 47 150. Di situ kita lihat Yesus menghapus dosa perempuan itu. Di sesa Yesus ma dosana. Di dogma hapor seomido na palua hokko mardame mahomuli. Tabo na ihita manginang narotu bagas joron sadarion. Tabo dosata marsar doho Tuhani. Ta akui dosata di joloni Tuhani. Roh Tuhan Yesus mama kulingi rohatta ganup marsada-sada. Di dok hapor seomido na pangulu hokko mardame maho muli. Bayakun inang bohini Tuhani. Madok tuho sadarion. Imanmu yang menyelamatkanmu. Pulanglah dengan damai. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus. Judika. Luluhun ma. Au alai Jehovah. Berikan aku keadilan. Keadilan itu tidak lain adalah engkau berharga di mata Tuhan. Hargamu tidak cuma-cuma. Dosamu yang besar itu Tuhan ampuni saat ini. Ido benedokon dia detai nomor 174 dorayate. Pardosa ho di do roham naso tama bedohot dang ni dosam umbana sudat bongot dang ala ni dosam ubain na sudat bongot alani argado hita molo argado hita parhasiang ma tiki nanilion ni Tuhan itu hita ay tiki parhasian do tiki sadarion. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate male Tuhan di bata manami. Di hatam na hutang yok kami di bagasan tikyon. Luluhon mahami ale Jehovah. Dia kasude gulmit ni ngolu nami. Rohami Tuhan marsoba marlopit tangan tujulum. Di botohodo akana hurang di hamibi. Di botohodo Tuhan sipata olodo tari luilu kami. Alaniak kadosa nahubahek kami. Tuhan marpamuati maruham. Sesama dosa nami. Jala dohono mumatu kami songot tu boru-boru na manol soli dosa nai. Hapor siya mido na panguluhoko mardame maho muli. Atong Tuhan ima na hutiop pami mulak siyan bagas joromon. Saibay mahami Tuhan gabi para haporsyon na tugu. Unang muba-uba haporsyon nami Tuhan. Tukpe si pata maol dalan hudalani hami. Alay moloho mengajari hami di bagasan hatam. Tungso adong Tuhan naso tarpatu paho. Aliamang maulihati ma saya jari hami mangulahon hatami.
Di bagasan tikyope hutang yako kami ma Tuhan sudah ruas ni huriam. Na adong di HKBP reformandaon. Na di bagasan parsahiton. Tungpe subuhi Tuhan jojor hugo ari kami nasida. Alay di botohodo Tuhan ise sian ruas ni huriam. Sianak kadadanak sa tunama tua. Nagale pamatang na. Tang buhi romar saur dohot ho di bagas joromon. Roma ho Tuhan. Pargugui na sida mangalo sahit na dong di pamatang na. Ubat na pinangad do di inom na sida. Bae may Tuhan mananggal ho sahit. Sian pamatang ni nasida. Tuhan di bata manami huidahami donakin. Adong sian ruas ni huriamon na marulang tahun. Di bagasan mingguon. Ro Tuhan jongjong di jolom marhite huriamon. Amanami na nami. Nanilehom gadjang ni umur. Say paso-paso na sida. Lehon hahi pason. Say tinggil bayan si pareon na sida Tuhan. Laho manangihon hatam. Asa di bagasan hatami Tuhan. Marsinod dang ngolo na sida. Tungpe Tuhan nung ngalan siya amanami na namin na jongjong nakin. Alay di bagasan hapor siyaon na sida. Toktong marsinod dang hatam. Gabi ima pahoton hapor siyaon na sida. Laho madala ni gulmit ni ngolo na sida. Si gano pari. Tuhan di batama nami songonima. Dia kapardalanan ni huriam. Di resort Bandung Tengah. Reformanda persiapan Lembang dohot Sumedang Tuhan. Saya ajari para sahalai kami sudiakan aposom. Saya baik kami Tuhan makobasi huriam hobar tulomo ni roham. Saya patau kami Tuhan ai huboto kami para si roha doho dang paura komu kami akan aposom. Dia ka ulaw na pinasahat mi Tuhami. Atong di ho mahami molo adong pehami na bergumul di bagasan tikyon. Saya tuho mahami pasahatos sa luhut na pergumulan nami. Saya rajai hami Tuhan. Unang gabi portibion. Mangelaela ha porsyon nami. Daw hami siyan ho. Alay bahen ma Tuhan ringgas sami manangi ho katam. Di hatamima o jahan ningolo nami. Tu dia pehami mangalaka hotma pardalanan nami. Songon siti dangi ho. Pardosa na gudang dohami badia doang goho. Saise sa saluhut na dosa nami. Asa tamahami hasahatan ni pasu-pasum. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami. Jalo jala tangihon tangyang nami. Amen. Tuhan matani ariku, hodo ale aleki, napati urparnidaan, siap muli rohani.
Allah mutul pamidoaki natun surape abobos tolong dituhaki ayano nama mulus salomon ditanai Allah didapot tolongku Tuhan Tuhan matani ariku podo ale-aleki napati urparidaan seabuli rahai Tuhan dulu sumurung siapa ditanai Allah dinamo tolongku Tuhan sumurungi Ayat 2 Tedeho. Sian harbangan nagokot Berat hatun tuhaki Tuk puju perdalan aku Dan dimidodong aki Nangadong pepangicai Pabendet rohaki Allah dinamo tolongku Tuhan sumurungi Tatangi akon ma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelean na mituho. Say jalo may gabi uap na hutchus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasyak kami peleanon. Pati bulhon harajamu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi tondira di pamataku Asana nuhdohke rani salut arnaku Pemasahan itu Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarm, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapare. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona araja
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahu. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midako. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. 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 Tuhan matangi hariku, odo ale-alengki, napati urparnidaan, siap uli rohai. Tuhan nuloh sumurang, siap naditanoi. Sian harbangan nagogot, porhatau tutuhaki, tumpun jumpar dalan aku, tom dimi dodo.